الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай тахана дуьйцур ду цхьа деза доӀа, хьахор ду вай. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусман бин Ӏаффанас дийцина долчу хьадисехь: «من قال», ша аьлларг, то есть хӀара доӀа олуш волу стаг: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». АллахӀ цӀарца ларло со боху маьӀна ду. АллахӀ цӀарца зе дийр дац стигалахь йолу, лаьттахь йолу цхьанна а хӀумано. И АллахӀ хезаш, тӀаккха массо а вай лелош долу хӀума хууш ву иза боху. И доӀа аьлла кхузза суьйранна цо ялахь, «لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح». Ӏуьйренга валлалц цӀеххьашна кхочуш болу бала кхочур бац цу стаге. «ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي». Ӏуьйранна цо и алахь кхузза: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Аьлла цо кхузза алахь, Ӏуьйренга валлалц цхьа а дона бала кхочур бац цуьнга. Иштта аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة». Цхьа а лай Ӏуьйренга вер ма вац хӀара доӀа олуш, я суьйренга вер ма вац хӀара доӀа олуш, АллахӀ Дала и ларвиний бай. Цо кхузза аьлча: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Ӏуьйренга ваьлча, суьйренга ваьлча цо и кхузза алахь, «لم يضره شيء». Цхьанна хӀумано зе дийр дац цунна, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хӀара доӀа Ӏамо деза стага, Ӏуьйранна олуш, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, масалан, хьо тасбихь даьккхина ваьллачул тӀаьхьа, хьайн азкарш йоьшучу хенахь, малх хьалабаллалц и доӀа дан йиш йолуш ву. Малх хьалабалале, масалан, «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». Ахь кхузза аьлча, суьйренга валлалц АллахӀ Дала ларвийр ву. Ахь суьйранна малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, малх чу бузале йолу хан, эцу юккъахь алахь, Ӏуьйренга валлалц АллахӀ Дала ларвийр ву. «لم يضره شيء», аьлла Пайхамар, цхьанна хӀумано зе дийр дац и доӀа аьлла волчу стагана. ТӀаккха Къуртубис боху цу хьадис хьокъехь: «هذا خبر صحيح». ХӀара хьадис бух болуш сахьихь хьадис ду иза. «وقول صادق علمناه دليله دليلا وتجربة». ХӀара хьадис, тӀаккха нийса дош ду иза, бакъ долуш ду иза, и далил вайна девзина, далил хилар агӀорехь, то есть и далил сецца хилар агӀор, тӀаккха иштта стага дахарехь, стага опытца и доӀа олуш, и доӀа лелош со мел ву, иштта зе соьга ца кхачарца девзина суна иза, цуьнан нийса хилар. «فإني منذ سمعته عملت به». И хьадис хезча дуьйна цу хьадисца Ӏамал еш вара со. «فلم يضرني شيء إلى أن تركته». Цкъа а зе хилла дацара суна и хьадис ала со вицваллалц, и доӀа ас дитталц. И доӀа со деш мел ву, цкъа а зе хилла дацара суна боху. «فلدغتني عقرب بالمدينة ليلة». Буьйсанна цхьана скорпионо катуьйхира шена боху. «فتفكرت», ткъа ойла йира ша боху. «فإذا أنا قد نسيت أن أتعوذ بتلك الكلمات». Ас ойла йича суна дагадеара, баккъалла а, и зикра, хӀинца вай дина долу и доӀа, и ала вицвеллера со. И ала вицвалар бахьана долуш, тӀаккха скорпионо катоьхна хилла цунна. Цундела и, масалан, и доӀа деш мел ву стаг, АллахӀ Дала ларвийр ву иза муьлххачохь садолуш йолу хӀума, муьлхха цхьа дӀовш долу хӀума хуьлу-кх, масалан, текхарг хуьлу иза, кхин хуьлу иза, и цо катохарх ларвийр ву иза АллахӀ Дала. ТӀаккха массо а вочу хӀуманах ларвийр ву иза, жинашах ларвийр ву иза АллахӀ Дала. ТӀаккха адамийн вонах ларвийр ву иза АллахӀ Дала. Ша олучу хенахь дог тешна а волуш, тӀаккха АллахӀан тӀе болх биллина а волуш, баккъалла а цо и доӀа дича АллахӀ ша ларвийр вуй хууш, цо и алахь, цхьа а зе хир дац цунна. Цундела Ӏамийча дика ду, шена а, берашна а деха а дац, доца доӀа ду, боккха пайда болуш доӀа ду. والحمد لله رب العالمين.